kasmadi hita salutna tapare de marwata di nalawa buka permiyota sederon tapahoma martangiang mahita marhite-hite guarni de bata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gor toni parbadian no palangi dot tanaon pasahor madamena tutodita amen rap mahita madok tangiang tai ale Yesus Tuhan nami berek kami nadison pinarmahan mido hami salut na nadison saya siroham di hami saya pengulu hamion amin. Mari deita sid buku ede nomor 565. Atong ngalidungan adong do dihita hiras ni roha lao bongot tu bagasan namba diai di bagasan mudar ni Yesus martangiang mahita ale Tuhan di bata amanami si kongkom sahluhut nasa parluhutan maulai ta doa nasanga pemau pasat tami tuho ala diheloko do anakmu nasa sadai tu hamatean asa malua hami sian gongoman ni dosa jala maruli hanguluan nasa liling-liling na saluhut akan aporsea diho di bahini patugu maroa nami makaporsai paboa nang domu hami tuho leon mato diman dongani hami asunang mandele jala marsak roha nami nang pe adong si taunon di bagasan ngulu namion alai asa manatap jala makirip kami dia sini roham nambalgai mar hite-hite Yesus Kristus si palua hami amin. Didongani Tuhan di batama itaos saluna amin. Haleluya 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 haleluya. Tajama hatani di bata ikat nipatik di tasadereon natar surat di Jakobus 4 ayat 1 ayat 2 dok songonom ma di dok disi ailam gumudang doa sini roha di lehon alani di dok dialo di bata doa akan nagijang roha alai di leo doa sini roha tu akan nasirep marroha atong oleh hamu ma di bata alo hamu si bulisi dungi mapurus ma abana syek kamu pajono kamu ma tu di bata dungi pajonohon nama tu hamu payas matangan muna hamu akka pardosa jala pabotor maroha muna hamu akan nomor 2 ida sahatna rakma hita mangido ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon nombar tu hatami amin. Mari dia sid buku ede nomor 170 lalu.
tato poti madosa tanang gudagi pada wani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha jala pertandingan bahasa na semurung. Narodo hami tujulo mengundukon jala maratopoton salu dosa doot akka pangalasan nami. Jot doa hula kami akka ulaun na maralo turukatam doot lomo ni roham. Asima roham ali Tuhan Jehova. Saya unang paingot-ingot akka dosa pangalasan nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham na balgai. Saya tugu-tugu mahami tu bagasan hasitongamu. Saya ajari mahami marite-ite atigoranmu. Asa hot hapor siaon naong nilehon mi tu hami. Jala tong hingot hami holong ni roham. Ay hodo di bata ni hatawan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bigi mabagabagi ni debata taringot to sa siya na dosata. Hahulungan sa liling-liling na hubahin makalong yo. Di ba ini hutuguho maritehiti asini roha ninna Tuhan Jehova. Asang apa ma di debata na digijang. Amin. Mari dita siat buku ede nomor 110. Epistel dihita di minggu tasadarion sian opat Musa 20 sada ayat 4 1 ayat sia. Jadi borat manasi dia sian dolokor manulus dalan dopak laut arung asa mangaliat pasiding luat ni halak Edom gabe murhing marohani bangsoi di tongan dalan. Dungi marmungut-mungut mabangsoi pada mata dohodok paksi Musa buasa untuk ihonun muna hami nakrosian Mesir asa mate hami halonan non tarwa aiso manang adong sagu-sagu manang aek dison jalan rumah gine-gine ate-ate nami bida sagu-sagu nadia kiamat. Dungi di tongos jauh amat tu tonga-tonga ni bangsoi aka uluk tulung api aka namar gulu ti bangsoi gabe maramatean masai torop sian Israel. Dungi robe mabangsoi manokot si Musa akan ni nama munga mardosa hami ala marmungut-mungut hami domba Jahoba dokpakko martayang mahal Jahoba asa dipadao siya hami ulok tulung api jadi martanyang masih Musa mangabihon mabangsoi. Dungi Roma hatani Jahoba bahen ma diho sada ulok tulung api jala sakoton mai tuhau partonggol ay adong manangise nahona pargut jala diberek tusi ikon mangulu ibana. Ido sahatna martua manau bege jala no peop hatani dibata. Amin. Mari dehita sit buku ede nomor 257.
Ita makadidakon hata porsia tai au porsia didi bata jahuba ido ama pargugu na sa tudusan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak didi bata jahuba na sa sadai iman yang tiduwon ni si Maria nagabe-gabeat setor di porbadia adorang so abuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal ibana di hau pinor silang na tuwa tu banua toru dung ditanom namulak manghulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamuni di bata jahoba amanai pargugu naso atu dosani disima ibana pamulak sugut tu tanaon manghumi halak nama ngulu do namate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dot dia senidus dot dia tai nama dok mulak mangulu do sugut daging ni halak nong mate dot dia ngaluan nasura sudah amin. Mari kita share buku ED 125. Martanya kita olo tutuale Jahoba de bata amanami didinggani basam do asni roham ido bandadumu hami ruas ni huriam mamuji pasanga poko di bagas joromon paluas mahami Tuhan di bagasan hugu nasiako parar manang maposom maka tidak koko di bagasan hasitongan jala patomu hami marlas ni roha hinorhon ni asiasim nong di pararho hami tumangi hoko alani makuling maholi Jahoba nong radido hami mananginangi amin. Salum dihita saluhna berita nauli dihita di minggon sian surat Apostel Paulus turia Efesus bidu 2 ayat 1 ayat 10 Efesus 2 ayat 1 ayat 10 songonom mapadohanna hamupe nung ngamate hamuna jolo hinorhon ni akka pangalosion dosamuna akka naniulohomuna marguru tutiki ni hasianganon mangihuton lomo-lomo ni namarhuaso diawang-awang
ima toddi na mangula nuaing di bagasan aka anak na sosiat hata. Rapon na sida do nakita sa sudena na jolo mangulahon aka hisap-hisap ni dagikta. Di nata turut lomo-lomo ni dagingi, rodi sakap-sakap na, jadi anak sirimasat dohita sian bakuhian, doson akana asing. Alai anggo debata para siroha bolod do, jala parholong ni roha na belga meradopok kita. Jala rapon Kristus do di pangulu ibana hita, akanong mate di bagasan akka pangalosion, nasian asini roha do, obahen na malua hamu. Gabe rap di pangulu, jala rap di pabakit hita tugonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus. Laos patuduhonon na do dia katikinan neng rodope, surung ni hamoraon ni asini roha, di habasaon nai maradopon hita di bagasan Kristus Yesus. Aisian asini roha do, ubahen nama lua hamu, dalan hapor siaun, jala dada binahem muna, silehon-lehon ni debatado. Datung sian parulani, asa unang adong na memuji diri. Ai jadi-jadian na dohita, akan natinoppa di bagasan Kristus Yesus, asa marulaw na dinggan hita, ay akaido di pature di batahian, asa ta parangehoni, imasahat na marede hita. Tegas Apostel Paulus sapala di bagasan no bason paingoton na hinahulongan ni rohana. Ima huria na porsia di bagasan Kristus Yesus. Na pasti boy berengot taholong ni roha ni aposteli. Unang adong nian anggosada nanggosada malua. Unang adong nian huriai. Unang adong nian haporsiaon na porsia di bagasan Kristus Yesus gabi marlaok inorhon ni aka parulan namanay jolmay tu bagasan hahulumon. Artinya molo songon paduhan ni dadi baujui songon hata setia sampai akhir. Setia sampai akhir maksudnya di bagasan Tuhan. Setia untuk mengikut Yesus. Atau setia melakukan apa sesuai dengan iman yang telah mereka terima. Ajaran Kristus. Setia melakukan yang baik. Setia walaupun apa yang terjadi. Oma holong ni rohani Apostel Paulus. Tuhuria naung di padimunibana. Tuhuria naung takas naung niajaranna. Naung makaposi di bata. Alanya hado tutu. Songoni holong ni rohani aposteli. Takas. Uluinai molorap dohot Tuhani. Ulinai
molorap sauduran pasangapod debata. Ido na diigil debata tong sian ganup aka nama kaposi ibana. Itu memang di paingoton takasdo saliling merdalad di hasianganon ala marasing-asing go pola pikir ni colma. Marasing-asing dotong nang tafsiran ni colma. Marasing-asing dotong nang pangatusion ni colma. Taringo tu ulaw na diggan. Tidok roha molonga dinggad di rohaniba. Dinggad di dongan. Dinggan nang di debata. Dangi. Na pasti boy berengota molotung di dok roha dinggad diba dinggan di donga jolma sahak manang uli di debata Jahoba sangap di debata Jahoba artinya katakan ya kalau iya salah kalau salah jolma maul makatidakon kasih tongan ni debata molo ngatal pei bana bagasan disup ni parmaraan. Nah, omma bana dipodai dipaingot jolmai molo nung ngaporsea di bagasan Kristus Yesus pataridahom ma haporseom molo nung ngaholong roham di Yesus Kristus pataridahom ma sudah perdalanan ni ngulu. Itu benar di dok. Holan asini rohani Jahoba do. Na panguluhon. Itulah tema kita. Holan asini rohani Jahoba do. Na panguluhon. Bagas dohata na panguluhonon. Molope di dok rohani jolma. Boy bana manggulmi jala mangulu holas songoni pangatusyon na. Alena pasti asni rohan di batado, isi macol maharoa. Yang adong boy margugo, boy manggulmit, boy marnida, boy marbinigi, sian hadirion. Tarlo mobi ma mangulahon natama. Atong borhak mamuse. Apostel Paulus pengoton, molo pe boy. Holan asini roha do. Padohan ni Martin Luther. Holan asini roha do. Berarti jolmai sia-sia do hape. Rupukom makatan unang adong na margijang ni roha. Unang adong na mamuji diri. Molo pebui diulah. Kita dihamunak kamang rotinang diranap Apostel Paulus do. Boha harohaon ni uria Efesus ujui. Molonga tulu tau tutu mangula. Tunga di boto Apostel Paulus si boha harohaon ni huriai. Molo danak setahun nggak bui merdalan. Dalam musetiki 2 tahun nggak bui bapak oma. 10 tahun nggak bui marigat itu satu soro do lau tusan manuhor situ horonna. Apalagi mah naung jonok aposteli, naung dipadimudimun, naung diajari, naung dimemehon. Tentunya dia berulang-ulang untuk dekat dan sangat dekat. Maka dia mengetahui. Olak ni dia do jala bohado nang ngulu ni, nang harohaon ni huriai. Itu menetakas di hatahon, di paingot huriai. Asabui itu tu marujahan. Songon aha nang diajar honi aposteli. Na piniok ma.
ulaun ni debata di bagasan Kristus Yesus tarlumobi ison di hatahon. Malua sian dosa. Malua sian parulaun hadusaon. Malua jala dapotan las ni roha saliling-liling na. Malua belga si tutu. Molo malua jolma sian ihot-ihot di dosa. Molo malua jolma sian marah. Molo tinggang jolma jala adong nama nogu tutu lasir roha. Apalagi ma sian dosa nasoboi jolmai malua molo sian hadirionna. Nasoboi jolmai malua molo sian pampahenanna. Molo malua jolmai dang boy malua jolmai sian guguna. Jaran takas. Nang malua dohamu. Alani ulah homma pereng. Norhon ni holong dai. Kita dihamuna kamang do tinang. Itulah kehidupan orang Kristen. Molope ni ulahon ulaw na dinggan. Kita meyakinin. Alanga perjulo audiasi di bata nama nopau. Molope boy ulakahon lakakulah manopot aka ulaon. Ikon rimang-rimangan ni jolmado. Alaniasi ni rohani di batado. Boha bangso Israel ujuyate ngata jaha epistel tadi bagasan opason. Gimana kehidupan mereka? Tidak puas. Bagaimana kehidupan mereka? Terombang ambing. Bagaimana kehidupan mereka? Naik mangulu di bagasak kadirionna. Itulah daging ini. Inilah kemauan daging ini. Nah dilihat si panganon. Dilihat sinumon. Dilihat lauk. Nadinggan. Tong kurang puas. Tong dang sikop las ni rohai. Itulah kemauan daging ini. Itulah kecongkakan. Dan itulah daging ini. Nah, ala memang pangocar di dagingi. Itu ban baru ngutungut. Pada Musa. Kok lebih baik jadi hamba? Kok lebih baik ditawan? Daga beta gunaman yan, mamereng dengan bahasa ni Jehovah. Kok lebih baik di tangan orang yang tidak dikenal, apalagi tidak seiman. Tago nama di San, tago nama di Misir, tago nama di Perhamba, tago nama di Bolokon. Kan enggak mungkin. Molotok tonggo torang roha, orang pikiran, kan enggak mungkin di Perhamba jadi enak. Enggak mungkin ya, di tempat orang yang tidak seiman, dikelilingi orang tidak seiman, tidak bisa dengan suka hati atau dengan senang hati untuk muliakan Allah. Kok dibilang enak? Waduh Musa, sungguh dia do Musa. Itulah daging, itulah nafsu. Ladang bui, buah api de cuma dang arong sikop. Molo perulan ni daging itu. Iku na dong go di top bisi. Iku na dong go di sipaki. Iku na dong go cari. Itulah daging. Jadi berpaut kepada Allah. Dituntun oleh Allah. Dan mau dituntun. Bungi. Di bagasan pengajaran ni, asini rohana, ulah honot toma, madada si rohan di bata, dungi, borhat ma roha nang todii, maka malatehon dengan bahasa ni jauh ba. Nah, hinor hon ni dagingi, hidupan marungutungut bangsoy, hinor hon ni keakuani.
Ido benatong di hata nasotama tu si Musa. Tidak mengenal. Atong pengajaran apostol Paulus Huria Efesus, jangan lagi melakukan hal-hal yang lama. Jangan lagi melakukan berpikir kemauan-kemauan daging. Tahun di bagasan obason. Rap ayat 2 akan niulahon muna marguru tutiki hasyanganon namangi hutun lomo-lomo niro waso diawang-awang ima toddi na mangulan wang di bagasan aka anak na sosiat hata. Itulah bangsa itu. Ya ke anak na sosiat hata. Jadi memang tegas. Iku siap mahata. Iku siap ma pengajarion. Iku siap ma pengajarion ni toddi. Pamate ma parni daging. Saya tong mangalului, yawang-awang na, dia masongkop. Itulah tadi yang selalu mengandalkan pikiran dan kemauan daging. Alai sudenai, idok apostol Paulus, sude pangalaho dagingi, sude ulaun hahulomoni. Itu semua ngai pasisi di bagasan Kristus. Hadu samunai nunga di pasisi, nunga di palau, nunga di monopon. Salesi sudi. Inorohon ni holong ni rohana. Ala ini unang diulah hobe. Unang diulah hobe. Berjuanglah untuk melakukan yang baik di hadapan Allah. Hiduplah dengan hidup yang telah diperbaharui oleh Kristus yang telah mati di kayu salib. Hiduplah bagaimana Allah melalui Musa yang telah memperjuangkan lepas dari perhambaan untuk menuju tanah Kanaan, tanah sukacita, tanah perjanjian, haborn susu dok situ andiluba. Hiduplah dengan sukacita. Ditait muse, nunga di balua, jalasuan pakirimun na mangulu. Anak di debata merdalam ma tu sebulun nata hirimi imahanguluan nasa liling-liling berjuang patu pama patu ya dalam perjalanan memang sangat-sangat sulit untuk memang melakukan memperjuangkan bagaimana untuk mematikan permintaan kuasa kegelapan permintaan daging ini. Mololam didok unang, molo songo dana kate. Didok unang lami jukulu hodo mangulau. Gitu. Jadi dok jangan mang, jangan nang. Awas jatuh ko nanti. Lami jukulu hodo. Si pata molo pikiran unang niana dong ate hata unang. Gitu. Tapi bagaimana lek kuna dong go hata unang? Unang pangan ninna debata tu si Adam. Unang pangan parbuih ni hau siantonga-tonga ni porlakon. Unang pangan oda. Tentu dia si iblis mencari tahu. Unang. Kata unang tadi ini. Berarti ada apa ya? Nah gitu. Kok hanya dia yang tahu? Pahin dia, uli na ihape. Dabu na ihape mo lalango non. Torihata homuse. Dang mate hamu. Dang mate ho Adam, dang mate ho Hawa. Oleh pangako, idang ibere kauli. Laha mate yamma. Ngauli bereko. Namuki kamatayan, pangam may kumangulu ho. Nah, diberi kesempatan mendengarkan suara itu, maka dia melakukan. Jadi memang ya, dari kalimat Tuhan juga sudah dikatakan kata unang. Sampai saat ini ada juga kata unang, jangan. Nah,
Di sini Paulus sangat bijak mengingatkan jemaat yang telah diajari dengan firman Tuhan. Lihat, ingat, holong ni rohani Jehovah nang manay tamusian hahulumoni. Ingat, holong ni Jehovah di bagasan Kristus nang manay tamu. Sian hahulumon. Adorang sumanadda di batabo hangulumuna. Dung manadda di bata, pakirimon na takas. Daksiat parulao nasa monak kamu. Daksiat parulaw muna di bek kamu, pegogo muna, malo muna, pisalapak muna, doklan na asingi, malua, hamusin dosa muna. Tidak bisa. Jolmado. Orbu goho. Na ilusod do ho sa hanguluan. Idu ba namang ulo ho? Ingot isi. Dang boy malua. Molodang hinorhon ni holong ni Jehovah. Jaladang murah-murah Tuhan ni makaholongi. Lahu malalisay dosa ni colmay daw. Hau pinorsilang. Bukan murah. Hau pinorsilang. Bukan murah, bukan gampang. Segampang Adam dan Hawa mendengarkan suara iblis. Segampang Israel yang mencemooh Musa. Bukan segampang manusia yang memikirkan bagaimana cara Allah. Porsuko itawon. Lama nubus. Dosa ni jolmay. Manay jolmay na tinopanay. Dusun. Ibana. Asa tong gabi iyan akon natakas. Ingoti. Nina Apostel Paulus. Ulahon na dinggan. Alay dilako na dinggan. Asa na potong mumusin na dinggan. Nung nga di jalo na dinggani. Patupa ma na dinggan. Ita dihamunak kamang dotinang. Daksongon pakaporsyon nasik pakaporsyon ta. Molo halakan makataon, mari kita kumpulkan sebanyak-banyaknya. Istilah na pahala. Mari kita lakukan. Yang baik, yang baik, yang baik, yang baik, yang baik, dan yang baik. Maka kita mendapatkan pahala. Maka ya kelepasan akan terjadi. Itu bodoh halak Kristen. Nggak dipalua. Tapi dengan catatan. Tak sudi halak Kristen malua. Na porsea di haluau nido. Ido na malua. Jalai do molo tapamana Johannes. Tulai saplonomi. Yang percaya. Tak sudi halak Kristen nedok Kristen malua. Sian hadusaon. Alay na porsia di pakokopon na ido na malua. Di boto sibulis ido dong Tuhan. Di boto sibulis do Yesus anak ni di bata. Alay na porsia ibana. Dang dihutot Tuhan ni. Dang dihutot Yesus. Itakas tapamanat. Ido banon Tuhan ta Yesus. Dak sudi jol mama kataon Tuhan, Tuhan, Tuhan. Masuk mo sa Tuhan rajon de bata. Alay na mangulahon lo menerohaku. Tentu perjuangan bagi umat Kristen untuk melakukan apa yang telah dia terima, apa pengharapan yang ada dalam kehidupannya, yaitu sukacita yang telah dijanjikan oleh Allah dalam Yesus Kristus. Tuhan Yesus mengatakan, dong anakku dohamu. Itu perkataan Yesus kepada murid-muridnya, dong anakku dohamu rasa ujung di hasianganon. Memang kita sangat sulit kalau tidak langsung tangan Tuhan seperti tangan kita menuntun anak-anak kita. Tetapi iman percaya kita, itulah yang perlu kita nyatakan bahwa Tuhan selalu membimbing, menuntun, dan memegang tangan kita,
padohan ni Tuhan ni rasi rasa ujung ni hasianganon. Nah, taulah ma. Aha natahapur siay taringo tu holong ni Kristus nang sa tuhita. Aha nang tahanguluhon balgani holong ni Tuhani diganupita. Aha naung tahanguluhon aha tutu natang naung tahapur siay taringo tu pakirimon naung bagas ulu-pulu nasa liling na. Tutu ya perlu untuk memperjuangkan iman percaya kita. Perlu untuk mempertahankan dan perlu semakin menyatakan kasih Kristus. Nah, umat Tuhan dikatakan pada saat ini, jadi-jadian na dohita akan atinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaw na dinggan hita akaido di pature di batahian asa taparange. Asa taparangeho nih. Waduh hati gitu. Waduh. Ya. Songo dia be pedalaran ni portibio na pe mace gudang jolma marparange na sotama. Alai adong go pe natama. Songo ni perdalanan ni ya. Barita nauli. Gugudo si bulusi manait rohani colma unang tangi di hajong-jongan ni barita nauli natin honna. Jadi saya na marsirapusan do, saya marsirapusan. Tapi mari Tuhan mengatakan pada saya, jadi-jadian na duhita berarti mula jadi-jadian na hita dak pasopon na hita. Tentu sulit untuk mengaminkan itu kalau bukan bersama dengan Tuhan. Apalagi pada belakangan hari ini. Macam maul pada lenggul jolma. Ulu jolma ala berkembang ekonomi na jonok maibana tu debata. Molo surut ekonomi na surut manaka porsion na dopak debata. Tapi jangan itu amang dota minangate. Biarlah berjalan semuanya. Berjalan dunia ini dan bagaimana sungguh dia hagiut ni portibion lo memerdalani alai ulau na dinggan tapatu pama hinorhon nia sin rohan di batanong takas tu hita biarlah ala nang salpu do portibion doh na pinar hagiut na di tonga-tonga ni portibion alai mulak kana porsia idang salpu setugu maha porsiota gudang ruas ni huriata sian saresoton. Kepala ni dok guar. Gudang ruas ni huriata saresoton. Namula tu huta. Hinorhon ni akan amasaw. Yang sanggup be nalahu manuhur akan nareko tonga-tonga ni keluarga na. Yang sanggup be manggarar sewa di jabu. Si dabu-dabu pengalam maul. Berarti mau rumah kakani deba jemata. Alai tatanya koma unang surut tapor siauna. Itu tong. Unang marumutu debata waduh Tuhan ringgas do merminggu bohado Tuhan martangi yang guau. Alai songono na gabi mula tuta. Ya mudah-mudahan jangan gitu. Karena Tuhan mengatakan pada saat itu, nunga di pature di batari, lahu patu pahon na muli, asa taparangehon ni. Parangehon. Asa taparangehon. Maka tidak kon Kristus. Nah setotong maka holong hita. Sedangkan dosa yang tidak bisa sebenarnya kemampuan manusia Tuhan melakukan. Dia melakukan itu darahnya. Hosana. Apalagi mana lahu merburu-buru huncol. Dosa. Hosa dipertaruhkan. Hamatian natakas. Daging ngai dilicingi akan colma. Di leon. Lihat. Sekarang mengatakan lihat inilah tebusan
dosa kalian. Lihat, apalagi lahu manarihon. Gumul, halak Kristen, manangyakon. Ido ulaun apalatakas di bagasan tikion. Manangyakon donga sahapur siaon. Mangula manangyakon sian nasa hapur siaw bagas. Ay tonggo na sila di haholongi di bata. Asa unang malibil. Jala unang marungutungu dopak di bata Jahoba. Nakpe. Songoniaka si taon. Asa bui marsangap di bata. Jala bui matutunang na sida makilalahon. Holong ni di bata Jahoba. Naktakas. Nakpe beda luat. Alani. Ita di hamunak kamang dotinang. Lala molo dihuriat tapati sadang arong nasongo niate. Tongma di bagasan lasirowa hita. Nalaho madalani nguluta. Si patah hita ya agak-agak tersendat begitu. Tetapi kasih Tuhan itu selalu mengalir bagi orang yang setia. Alani tongma dapat tuduhun perbueni hapor siauta. Dapat tuduhun perbueni holong ni Jahoba di ganup pita. Asalam rara tinang tu akadonga colma. Asabui lem gada nakapor siauta pakirimota di haguluan naing papataroni di bata tu ganup pita. Asini rohani di bata na bangulo kita. Amin. Paso-paso hatami. Paso-paso hulak kami Tuhan manduk muliate tuho natakas nong mamemehok katam asa hopat dari dahok kami tutu anak nahina holongam muhami nong dipaucot tohami sian haruson nami jala dapotan las ni roha di pakirimon ulup-ulup nasa liling nililingna ajaramu mahami Tuhan papatarhon pakirimoni tadap do holongmu diganup akan atin nopam. Jala ajaramu mahami toktong molutuk pesipata gali naka proson nami. Jala pergugui parsahalai sudi aka amanang ina tonga-tonga ni keluarga. Mamemehon na duminggan biar midaho. Asabui tutu ganup rumah tangga. Marpakirimon na manguru dang tinggal honom waka. Nasi toktong jojo. Mula tema Tuhan hatami magabi sulu di ngulu nami. Jalan naing tutu patari nang tua kadongan nami colma. Asa dina tinggang bui hehe. Dina gali, dina marsak bui tarapul jala marhiras ni roha. Jala bui manadaho Tuhan diganup tiki. Ai doson do holongmu Tuhami nang tua kadongan nami colma. Sian mula na tinopam portibion saha tu bagasan obason ho do holongmu ajaramu mahami Tuhan mangarimang-rimangi jala mangami toni di ngulu nami asa bui tutu hubas nang lakanami jala bui hami marpakirimon di bagasan haguku ommu mula tema Tuhan paso-paso sude ruas ni huriami palas rohana sida diganup tiki marhiti ulaon do na pinikiran ni rohana jala paso-paso Tuhan tutu asa dong dalan na makamulatihon dinggan ibasam to depanmu jala marhiras ni roha marsoba dua depanmu na tonggok huasoi
paso-paso ka pangula ni huriam sa toktong magkeheruas ni huriam asalam pitana ka porsyon na sida. Mula tema Tuhan yang mula mahami tu bagas nami be pataruh hami tutu di bagasan sonang soha ribu-ribuan. Holan di bagasan Kristus Yesus. Uloi ma Tuhan tangyang pangiduan nami. Amin. Maredehita san nomor 755. Hanggi na pinaribot kita na di bagas kudian tuata dot na di bagas tapi tapuji matuhatan nunga sahatan tiba tadi hita naong pinasahat na posona inang bipo tapi kema titing di minggu tanggal 14 Maret 2021 na mangulu kita non ditanya pengundianon ima amang sintua senior meman merpaung MSCA na perjolo kebatian minggu tanggal 21 Maret 2021 minggu judika bahasa Indonesia Evangelium Sian Heber 5 ayat 5 saharo di 10 Epistel Jeremia 31 ayat 31 saharo di 34 tema Kristus do bonani haluaon dapat duahon pertanyaan di hari Kamis tanggal 10 Maret masuk pukul 20 WIB di Bagasni kita Ganu Purwas. Dapat teluhon sermon resort di Patupa hari Selasa tanggal 10 Maret masuk pukul 10 WIB. Inganan di HKI Petisah di Garejaon. Napa paton ruas na marhabot niroha. Di bagasan habot niroha do dongata keluarga Lipo Malau inang Boru Panjaitan. Inamonding na Toras Nasida inang Sintua Air Borusihaan. Kamis 10 Maret 2021 di Rumah Sakit Bayangkara Medan, Primob. Taparuhat nasida tuhuta Simamora Nabolak, tepat harian na di hari Kamis. Denggado persaat nasida tuhuta, laus denggado adat partuaon ni na tua-tuai. Tetangga mah asahatop nasida tarapul, huti bagasan hai pason, mulak tu Medan, marsaur dohot hita. Laus di hari Minggu tanggal 20 naroon pasahatot tama lembaga sosial tunasida dung sidung acara parmingguon. Na palimahon soso ni sosoho matu hita salutna. Na perjolo guru sekolah minggu asa dihatai didiskusihon patupa acara
tambahan alternatif rekaman tu sekolah minggu na stay at home. Taban acara naung di parade nasida rutin 3 hari minggu. Laos ni sosohon asa berkoordinasi mahamu dohot pembina sekolah minggu nang dohot seksi koenonia. Seksi koenonia sonaridita ama sintua tumpal manurung SH. B. Panitia pembangunan ni sosohon asa dihatai diskusion ma langkah-langkah pembangunan na terkait tu huriata na sa taonon. Laos koordinasi ma tu seksi pembangunan dohot PPH. Dapat teluon PPR marpademuan tu bulan karya bakti Persatuan Perempuan HKI di bulan April. Asa dihatai diskusion aha nanai patupawan ni PPR di bulan karya bakti April 2021 daun. Napapaton formulir data jemaat pinang hidup tusi di jemaat naso pasahaton dope asa di hari keton mengisi formulir laos pasahaton tu parhalado namangihut di ruas nama kaperluan almanak ni HKI tahun 2021 asa di paua ma tu parhalado asa ta'alap tu kantor pusat harganya almanaki sampai sonari 25.000 ma sa biji sa eksemplar. Subsidi yang kas jemaat ton sesuai tu raport pelayanan jemaat tahun 2021 lapatanna isi kakak jemaat nandang memerluhon almanak di pasahat matu parhalado asa ta'alap tu kantor pusat sian kas jemaat alai ati arong nama ringgas niroha nang mas subsidi sian au ma 5 almanaki nina boy di jalohai mai pengna sian akan ringgas roha na berjuroha ta'alap mai tabagi hom mai tu jemaata. Dan terbagi di hita 24 almanak dope. Jadi molo sudah perkakada posada berarti hita butuh 10 almanak nai. Jadi ni sosoho mai jala dos marohata. Soso on berlaku mau saput tanggal sada minggu pertama April. Dukonia nodang taring otat tabi almanak. Anu bulan opat. So ni mah soso di hita. Titing parhepengon. Pilihan minggu tanggal 7 Maret 2021 na parjolo 460.000, paduahon 424.000, patuluhon 450.000, jumlah 1.343.000. Paduahon pilihan minggu tanggal 7 2021 dibagas ni keluarga Sintua Jalontar Lumbantoruan baru pangaribuan ono 10.000. Pilihan keluarga Pomparan Opu Jeremy Lumbantobing pilihan keluarga 100 ono 10.000. Pilihan kolektif bulan Februari keluarga Sintua Rasmiun Panjaitan Boru Silaban 200.000. Pilihan kebaktian keluarga JC Lain Boru Malau 50.000 subjumlah 250.000. Pilihan ibadah minggu keluarga Alexander Paruhum Lumbantowing Boru Simangunsong 400.000. Pilihan pertanyaan Kamis tanggal 11 Maret 2021 dibagas ni keluarga Sintua Jalontar Lumbantoruan baru pangaribuan 30.000. Kewajiban jemaat guguan totoripe siar keluarga Amang Sintua Firman Manurung iuran tahun 2021 200.000, LSJ 100.000, pembangunan 300.000, subjumlah 600.000. Keluarga Simon Tobing Boru Sianipar iuran tahun 2020-2021 400.000, LSJ 2020-2021 200.000, do pembangunan 2020 300.000, subjumlah 100.000. Hamalateon, tajala do hamalateon sian ruas ni huriata, na parjolo, keluarga Rudi Siombing Boru Tampu Bolon, ala diramoti di pas-pasu di batana sida, sehat-sehat mahai pason 1 tikion, turia 200.000. Sian Monika Mandurung, PNB, guru sekolah mingguta, ala sehat-sehat ibadah 1 sadarion 200.000. Sian keluarga Sintua Jalontar Lumbantoruan Boru pangaribuan mado melati tutuhan ala di bagasan hari pasot sehat-sehat na sida dina mulat tubuh na pasogit na minggu na salpui las madalan sudah ulau na aron di hutan na sida hamlatian di pasahat tuhuria 500.000 rupiah na parpudi. Sian keluarga calon Sintua Can Daniel Hutasoid Boru Marpaung maka melatihan selalu dengan bahasa yang tuhata
Nasihat-sehat nasida satu sedarion laos majalo pasu-pasu sian tuhata. Di pasata malian turia hamlateo turia 500.000. Pungu mau sudia hamlateon do pilihan nata papungu na sa mingguon 5.152.000. 5.152.000. So ni masa niti tinta. Tapasada marohat tamartanyang mahita. Alija huba di bata nami sitop panasana adong. Jalahami petuhan na tinop panitangam mudo. Jadi mudo hami. Jalapos dorahan nami para mudo-mudo mudo hami. Alani asin roham di para mudo-mudo hongulun nami sahatu tikyon. Meliati madi saluhut. Naong nilehon mo di hami manipat na sa minggon. Si panganon sinumon sikop di bayan ho. Tungadong akalas ni roha do arsak ni roha. Totong di payengot ho do hami Tuhan. Lam jonok tu ho. Di pasu-pasu ho do hami siya perdalanan ninggulu nami. Alanido ban na marpunga hami di bagason. Dohot sudegi ruas ni huriam marpungu di bagasna. Laho marsoba mamuji ho belas ni roham. Pinuji maho na manarihon ngulu nami. Manotong rodi saliling nililing na. Alay huboto hami do Tuhan akan ajat do huhula hami na sialaon. Dito gihon hisap pisat mi daging nami do hami. Dito gihon lomo-lomo ni roha nami do hami. Napatut do hami gabi anak sirimason. Alani dosa dohot bakko nami. Alani marhite hasitongan ni hatam noktol has tungulo nami. Dohot tu hami sadarion marhite na posom. Hujakon hami masin ni roham nakpaluahon jala panguluhon hami. Nung nga malua hami Tuhan siya nakadosa. Alani bakko nami na siya laon. Dala nung nga dito guto tedim hami tu haluaon dohot tu hangoluan na saliling nililing na. Alani anak na tinubus mo no hami na marpungu sa darion. Mandok moleati tu hodi sudah dengan basam dot asin ni roham. Pos dorohan nami tu arin na mangihup Tuhan. Ya tu nga donga kahama olad dingulo nami. Tugu-tugu mo mahami. Ya tu nga donga kelas ni roha. Dang parsine yang hami dihatam. Alay ngotan nami maho Tuhan. So ngodalan haluaon doho paso-pasum. Daong dilehon mo Tuhami. Jahuba di bata nami. Dibatasi parmahan hami. Parmahani mangulo nami tu arin na mangihut. Ya tu nga donga kahamaolon. Songgok bo dito nga nami ala situasi no aing. Hagaleon ni pamatang ng partodion. Parungutunguton. Ditadahodo hami lobi siyan goar. Alaniro hami manopot ho, marasoba ho, marpamuati maroham. Unang hona pargut ulok hami dingulo nami yon. Sesama dosa nami Tuhan. Asiro ham di hami. Marpamuati maroham. Disadok ulaon nang parangin nami sigano pari naso di halomo roham. Asa tamaha mi dapotan nasi ni roham. Dapotan pasu-pasum di perdalanan ningulo nami na mangihut dope. Ya tu nga dong sian dongan nami Tuhan. Naso talup dapot mangan alane situasi. Homa na maparmudu-mudu nasida. Totok paingot nasida unang holang sian ho. Alay tugu-tugu mamarhiti asin ni roham. Asa dohot da sida dapotan las ni roha dohot pasu-pasum tuari na mangihut. Naposom na pasahaton hasitongan ni hatam. Upasat hami matuho nasida. Dohot sude pelayanan dohot keluarga ni nasida. Homa Tuhan na mangulu di tonga-tonga ni keluarga ni inanami yon. Jahoba di bata nami. Hubigi hami habot ni roha. Siat tonga-tonga keluarga ni manalu. Dangadong nabuy tardok hami. Iya so mangalu-alu tuho jala marhaporusan. Pasu-pasu mas taluhut keluarga ni natinadikon ni naposom. Nok parzolo marujung ngulu siyan tonga-tonga ni keluarga ni amang manalu. Ramoti nasida pasaut malom ni roham. Jala apuli roha dohot pikiran ni nasida. Asapatar asin ni roham. Nanaik pasanggopemu. Tungulu ni sude keluarga na tinadikon ni ina. Nahihanolongan ni nasida. Huhamoleteon hami do Tuhan. Marhite titik sadarion. Hamoleteon na pinasahat ni amanami guru nami. Situa jalontar luban toruan. Naong pinasupasum perdalanan ni ngulu ni nasida di naborhat maradat tuhuta.
las rohanami ay nung nga di pasu-pasuho na sida lam tabay ma asiniroham dohot pangaramot yommu pasu-paso na sida sa totong marhay pason di pardalanan ni golo ni nasida hutangyak kon hami mama nami rudi si hobbing na manadda homarhite hambal ito pinasat na tuhuriaon pasu-paso manasida di tonga ni keluarga ni nasida asiroham tangihon elehelek ni nasida rodo nasida ganup tokin mangelehelek ko asa patulusom mo tangyang na pasu-paso mo keluargaon sarihom manarikot di nasida Tuhan asalas rohana ni nasida tuari na mangihud nang anak ko nami si Monica ditadda do homarhite huriaon pasu-paso ma yanak ko namion patulus sudi aka tangyang na dohot sudi keluarga na di bagasan pangaramot yommu amanami Can Daniel hutasoit naung makalasod dengan basam nok songgop tunggoluna dohot tu keluarga na di pasahat hamoletion na tu homarhite huriaon hujakon hami me Tuhan songolas ni roha ulupuluk tu adopamu lam pasu-pasu ma keluargaon diaka ulaon sigano pari ali di bata nami hodo hapurusan nami hupasat hami mangulu nami tuho sudi ruas ni huriam totong do hami marsi hohot martangiang tuho iya tungadong napasahat hamolation marhiting ulu nami sigano pari napasahat hamolation yuran dohot kewajiban tutong atau ngani huriam napasahat tuho di Tuhan alani pasu-pasu manasida nang hami pe asa ingot hami madok meliati tuho marhite huriamon pasu-pasu masadok huriam do sudi yanakon nami naong pinalumehom mo di hami homa Tuhan nambar huraja di tonga-tonga nami tangihon na katangyang nahupasat hami sa tonga-tonga ni bagas nami sadero to di nami martangyang tuho marsihohot majow-jow asa babaw to hono mumakan na ding gandahuli di pardalanan ning ulo nami ali Jehovah di bata nami say patubigihon maasini roham di hami manugot nay ay marhaposan tuhodo hami say patuduhon dalan si dalanan nami unak tertutuk pat nami ay say hodo tinuju ni roha nami patupa may dinalaho mangulak kaulon nami marsugot dapat nami makalas ni roha suksuk mapanginuman nami da kurang di manangaha ay hodo hapurusan nami todim na ding ganima manugihon hami tutanon na busur manotong hot rodi saliling nililing na rasi-rasa rojung ni hasya nanon di bagasan guarmu Tuhan Yesus martangia kami tuho. Amin. Tapuji muse tuhata edeta nomor 510 los disoma hita pasaton pilieta perjolo padua hodo patuluhon. Di
pasahaton peliata tu debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni pasu-pasu do selehon-lehon rodiak kadinggan basa na mauliutus. Mauliate ma husobahok kami tu adopanmu. Ala di pasu-pasu hodo ngolunami. Hupasat hami matuho diri nami nang sian na nilehon mi tu hami. Saya jalo mai gabe pilihan na hucus dadopanmu. Asima roham saya pasu-pasu ma pilihan no pasahat tami tuho. Asa ho parhasya kami i. Lau patibun harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohan nami marhite toddim na badiai. Asalam pataru hida jalo boto hami. Godang nisun lehonmu di hami. Saya ajari mahami. Asalam girgir hami madok mo leate tuho. Huhut pasahaton pilihan nami dalan laho pasang poko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rapita mangido marhite tangiang alia manami. Ale amanami no badagijang. Saya penerbadia ma akuaramu. Seroma harajonmu. Saya saut mo roham lima tongon song di badagijang. Leon matuham sinhang luas siapari. Sesama dosa nami sompane sanami di dosa dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi tu pangucunan. Palo mahami sian pangako. Nakpuna harajao. Dohot tagugoon. Roriha sangapon saliling-liling na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Isodakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala se asima rohana midahita. Diropakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaur homma damena tutodita. Amen. Salom dihita salutna.